Hari ini ulun handak bakisah tentang saurang sahabat Rasulullah yang luar biasa ketabahannya. Inya ne saurang budak hirang, lamah pulang awaknya. Anehnya ne, walaupun awaknya lamah, tapi imannya kuat. Tahulah buhan pian siapa sahabat ini? Dialah Bilal bin Rabah. Bilal bin Rabah ne ampun Umayyah bin Khalaf. Umayyah ne suku Quraisy yang terkenal kejam. Saat Rasulullah menyampaikan dakwah di Makkah, Bilal mendengar bahwa Allah itu satu. Sakalinya Bilal ti masuk Islam. Imbah Bilal masuk Islam ti ketahuan oleh majikannya. Majikannya sarik, imbah itu mangiau Bilal. "Ih, Bilal, sini ikam. Bujur kah ikam masuk Islam?" "Inggih, ulun masuk Islam." "Kanapa ikam masuk Islam? Tu nah patung-patung berhala tu nah, tu tuhan ikam." "Lain, tuhan ulun tu Allah haja." Tu Bilal dibawa ka padang pasir yang sangat panas. Maka mataharinya panas banar pulang. Dibawa Bilal. "Eh, Bilal, sini. Bilal, dia diandaki batu. Kada kawa banapas jadi batu. Soalnya Bilal menyambat, "Ahad, Ahad," jar Bilal. Umayyah makin sarik. Imbah itu ditinggalakan lah Bilal. "Eh, tinggalakan aja tuh, Muhammad tuh." Akhirnya, kabar itu teh ketahuan oleh Abu Bakar. Sakalinya Abu Bakar si handak manukari. Umayyah manjawab dengan harga yang tinggi. Betul, sakalinya Bilal merdeka. Nah, dari kisah itu teh, kita baru memahami bahwa iman tu kada kawa ditukar. Wabillahi taufiq, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baiklah, untuk penampilan selanjutnya, kepada nomor urut 2, Raisa Elmira, dipersilahkan. Nah, para peserta. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ulun Raisa Elmira hari ini handak mangisahakan tentang Abdurrahman bin Auf, sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nang dermawan lawan kada gila harta. Buhan pian tahulah, ada kisah sahabat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang harat banar. Ngaran sidin tu Abdurrahman bin Auf. Sidin ni sahabat Nabi yang baasal dari kaum Muhajirin. Sidin jua umpat Nabi Muhammad hijrah dari Mekah manuju Madinah. Buhan pian tahulah apa gerang hijrah tu? Hijrah tu bapindah kaganaan yang asalnya di Mekah bapindah ke Madinah. Nah, Abdullah bin Auf ni pas Madinah, sidin tu kada baisi apa-apa. Sabarataan harta sidin di Mekah ditinggalkan sidin demi agama Islam. Sidin tu sugih bangat di Mekah, tapi di Madinah sidin kaya urang nang kada sing duitan. Pian sakit bangat sidin ni di Madinah saking kadada hartanya. Abdurrahman bin Auf baisi kawan nang ngarannya Sa'ad bin Rabi. Nah, kawan sidin ni urang sugih di Madinah. Pas nitu, Sa'ad bin Rabi mandatangi Abdullah bin Auf. "Ui, dangsanakku," jar Sa'ad, "ulun ni urang yang paling sugih di Madinah. Ulun baisi dua kabun, kabun kurma nang ganal bangat. Kasi nah pian pilih, dangsanak ai, kabun mana nang pian katujui, kaina ulun julungi." Nang ngarannya Abdullah bin Auf ni liwar kada gila harta, padahal disuruh mamilih haja inya tu kada hakun. Ujarnya, "Abdullah bin Auf, mudah-mudahan Allah mambari barakat gasan pian, hagan pian sakaluarga. Ulun kada perlu harta pian, padahi haja ulun jalan ka pasar." Han, dapat nang garatis, Abdullah bin Auf kada hakun, malah handak mancari saurang sidin ka pasar. Karna jar sidin, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam suah baucap, "Al yadul ulya khairun minal yadis sufla." Tangan nang di atas atau nang mambari lebih baik daripada tangan nang di bawah atau nang maminta. Hadis riwayat Ahmad, Bukhari, wan Muslim. Sidin lalu tulak ka pasar lawan mudal babahaya. Sidin bamula bajual minyak samin lawan kiju. Barakat cangkal, kada lawas sidin jadi urang nang paling sugih di Madinah. Sidin ni sugih banar sudah, tapi tatap randah hati wan dermawan. Sidin rancak banar mahabisakan harta sidin di jalan Allah, sampai-sampai sidin suah baucap, "Ulun takutan saking banyaknya harta ulun, ulun kaina balalambat masuk surga matan kawan-kawan ulun nang miskin." Ini pang nang maulah sidin kada sambil harta. Sa'ad bin Rabi, sidin ni sambil handak manjadi tangan nang di atas wan sidin katuju basadakah. Saumur hidup sidin malanjaakan harta ganal sidin gasan manolong umat Islam. Sidin sugih, tapi hati ini tu tatap pungkus di surga. Jadi, kita kawa maniru sifat Abdullah bin Auf, jangan katuju maminta, manuaki, basadakah, lawan manolong urang. Sakira hidup kita nyaman di dunia lawan di akhirat. Sampai di sini kisah ulun, mudahan bermanfaat gasan buhan pian barataan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Beri tepuk tangan kepada Raisa Elmira. Kepada peserta selanjutnya dengan nomor urut 3, kepada Saudara Muhammad Afif Firdaus, dipersilahkan. Tes. Waktu dimulai. Nang ulun hormati dewan juri lawan para penonton sabarataan, ulun handak bapantun dah. Tulak ka pasar bajual tumat, bajual tumat di pasar Jumahat. Lamunnya kita umat-umat Nabi Muhammad, manjawab salam lawan sumangat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Parkanalakan, Firdaus, ulun sakulah di MIN 2 Hulu Sungai. Buhannya, ulun handak bakisah bajudul Nabi Ayub alaihissalam. Dangarakanlah buhannya. Takisah ngaran Nabi Ayub bin Bus. Anak sidin 26 ikung. Nabi Ayub baumur sampai 120 tahun. Ngaran kaum sidin bangsa Amari lawan Amori. Jadi, buhannya ai, Nabi Ayub ini nabi nang panyabar. Dipadahakan ini ada di atas puncak kasabaran. Kanapa? Sakalinya buhannya ai, kasabaran Nabi Ayub ini diuji lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah mambari panyakit nang luar biasa. Hibak lawan panyakit itu. Sampai-sampai buhan masyarakat di sana kada hakun baparak lawan sidin. Nah, di sinilah anugerah Allah yang dibari lawan hambanya supaya kita basabar lawan syukur. Sabab sabarnya Nabi Ayub, buhan malaikat mamuji Nabi Ayub. Ujar malaikat, kada ada di muka bumi naya nang paling baik daripada Nabi Ayub. Sidin adalah urang mukmin nang paling sukses, urang mukmin nang paling agung kaimanannya, urang nang paling basyukur, urang nang basyukur tarus lawan nikmat yang dibari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lawan nabi yang badakwah tarus. Sakalinya sitan mandangar diucapakan malaikat tadi, lalu haja inya marasa taganggu. Imbah nitu inya mandatangi Nabi Ayub handak manggoda sidin. Tapi sayang, ibu sayang, Nabi Ayub ini baisi hati nang tulus lawan baisi rasa cinta nang luar biasa lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, kada mungkin sitan kawa manggoda sidin. Imbah kada kawa manggoda sidin, sakalinya babulik pulang sitan ini handak manggoda, kada jara-jara. Nang sakali naya inya manggoda liwat harta lawan kanikmatan. Imbah nitu, Nabi Ayub barubah drastis. Nang asalnya sugih barubah jadi fakir miskin. Tapi buhannya ai, Nabi Ayub ini tatap basabar lawan mencintai Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sampai-sampai sitan ini manyarah lawan baputus asa. Sampai manyambat lawan maakui anu Nabi Ayub, bahwa Nabi Ayub dasar nabi nang panyabar lawan mancintai Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, tuntung sudah ulun bakisah. Sabalum ulun manutup, ulun handak bapantun pulang. Han, dangarakan pantun ulun ngini lah. Tulak sakulah handak balajar, kita balajar sakira pintar. Budayakan bahasa Banjar supaya kita bungas wan langkar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Beri tepuk tangan kepada Muhammad Afif Firdaus. Selanjutnya, kepada peserta nomor urut 3, kepada Najwa Khairun Nisa, dipersilahkan. Waktu dimulai. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dewan juri nang ulun hormati, lawan nang hadir barataan di sini, ijinakan ulun handak bakisah nang bajudul Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam lawan sahabat sidin nang bangaran Ukasah. Dangariakanlah kisahnya. Wayah itu, kota Madinah pina hinip banar. Banyak urang nang sadih karna Rasulullah sudah bahari-hari sidin garing lawan kada sing kaluaran pada rumah. Tapi pas wayah itu, sidin manyuruh Bilal bin Rabah. Ujar Rasulullah, "Wahai Bilal, kiauakan pang wahinian jua sabarataan sahabat-sahabatku, suruh bakumpulan di masjid, ada nang handak kupandirakan. Mungkin ngini paampihan papadahanku lawan buhan pian barataan." Bilal mangiaui sabarataan sahabat. Kada saapa lawas, Masjid Nabawi hibak dah takumpulan. Asa himung ai sahabat tadi dudukan kawa maitihi Rasulullah, susuk nang paling mulia, duduk di kursi. Tapi awak sidin pina lamah banar, muha sidin pina pucat, tapi senyum kuning sidin tatap manis lambut. Asa nyaman tanang hati sahabat dudukan maitihi Rasulullah. Ujar Rasulullah, "Sabujurnya, aku nih parak banar lagi batamuan lawan Allah. Tapi aku kada handak batamuan lawan Allah mun masih baisi hutang. Kira-kira aku ada lah baisi hutang lawan buhan pian barataan?" Sahabat nang lain bahinipan, tapi ada nang saikung sahabat Nabi nang bangaran Ukasah. Ukasah tadi baucap, "Wahai Rasulullah, ulun masih ingat wayah kita parang Uhud dahulu. Wayah itu, hahambat kuda pian luput manganai kuda pian, tapi manganai ulun. Maka pas rahatan ulun di belakang kuda pian, wahai Rasulullah." Ujar Rasulullah, "Nah, ngitu sabujurnya utang, Ukasah ai. Maka wayah ini aku tarima ikam mahambat aku." Rasulullah manyuruh Bilal, "Wahai Bilal, ambilakan pang wahinian jua hahambat kudanya di rumah anakku Fatimah." Bilal mangatuk rumah Fatimah sambil sedih. Tok, tok, tok. "Assalamualaikum, Fatimah." Fatimah mambukai. "Waalaikumsalam. Napa, Bilal?" "Wahai Fatimah, ambilakan pang wahinian jua hahambat kuda ampun abah pian, gasan Ukasah mahambat abah pian, Rasulullah." "Nah, kanapa Ukasah handak mahambat abah ulun? Amun handak, hambat ulun haja. Ulun anak sidin, jangan sakiti abah ulun. Abah ulun lagi garing." Bilal bahinip langsung bulik ka masjid. Sampai di masjid, Bilal manjulung hahambat kudanya tang Ukasah. Sabalum Ukasah baparak tang Rasulullah, si Abu Bakar badiri langsung baucap, "Wahai Ukasah, hambat aku haja. Aku nang urang pamulaan nang baiman lawan napa nang sudah disampaiakan Rasulullah. Aku mawani sidin tarus wayah sanang wan sadih. Jangan ikam sakiti Rasulullah, Ukasah ai." Imbah tu badiri pulang Umar bin Khattab baucap, "Wahai Ukasah, hambat aku haja. Bujur aku ngitu dahulu kada katuju mandangar ngaran Muhammad, lawan aku sampat handak manyakiti sidin. Tapi itu dahulu, amun wayah ini kada bulih tu pang ada nang manyakiti sidin. Amun handak manyakiti sidin, likangi dulu mayatku." Imbah tu badiri pulang Ali bin Abi Thalib baucap, "Wahai Ukasah, hambat aku haja. Darah nang mangalir di awakku ni sama darah nang mangalir di awak Rasulullah. Jadi, hambat aku haja jua." Kada disangka-sangka, babuat cucu kasayangan Rasulullah nang bangaran Hasan wan Husain. Hasan wan Husain tadi sambil manangis maikuti tangan Ukasah sambil mamohon, "Wahai paman, hambat kami haja, paman. Kai kami lagi garing. Amun paman mahambat kami, sama haja paman mahambat kai kami. Hambat kami haja, paman." Rasulullah mandangar langsung baucap, "Wahai sahabat-sahabatku wan cucu kasayanganku, dudukan haja buhan pian. Ni urusanku lawan Ukasah." Ukasah baucap, "Wahai Rasulullah, kayapa ulun handak mahambat pian, sadangkan pian di atas kursi, ulun di bawah. Maka pas pian mahambat ulun, ulun kada babaju. Jadi, pacul ai jua baju pian." Rasulullah turun ka bawah, langsung mamacul baju sidin. Ukasah baparak tang Rasulullah. Hahambat nang di tangan Ukasah tadi ditimbai Ukasah ka higa. Langsung maragap Rasulullah pisit-pisit sambil manangis basisigan. "Wahai Rasulullah, maafkan ulun, maafkan ulun. Ada kada manusia nang purun manyakiti pian? Lawan ulun baasbila kaini, supaya awak ulun lawan awak pian bagatukan. Lawan pian jua bersabda, ujar pian, barang siapa nang kulitnya bagatukan lawan kulitku, maka diharamkan api naraka lawan inya." tasanyum takurihing, langsung baucap, "Wahai sahabat-sahabatku barataan, amun buhan pian handak maitihi ahli surga, nah, itihi, nahapi si Ukasah nih, salah satu ahli surga inya." Sabarataan sahabat manangisan, tunggal ikungan maragapi Rasulullah. Wayah itu masjid hibak wan banyu mata, tapi hibak jua lawan cinta wan kasih sayang. Jadi, napa nang diperintahkan Allah lawan Rasulullah, kita pahami, kita gawi barataan. Lawan napa nang dilarang, jangan digawi. Insya Allah kita masuk surga barataan. Amin ya rabbal alamin. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Beri tepuk tangan kepada Najwa Khairun Nisa. Selanjutnya, kepada nomor urut 4, kepada Joki Faza Fakhrezi, dipersilahkan. Terus, nih, sudah. Hari Ahad manukar kain, manukar kain di tuku Iwan. Bubuhan hadirin sabarataan, assalamualaikum ulun ucapakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Puji syukur atas kehadiran Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nikmatnya kita masih kawa baibadah. Salawat serta salam mudahan selalu tapancar ka junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan kita kawa baulih syafaat sidin ila yaumil qiyamah. Amin. Nang tahurmat bubuhan juri, nang ulun sayangi kakawanan sabarataan. Ulun kasia handak bakisah buhannya ai. Hakun ha buhan pian mandangarakan? Kisah ulun ngini bajudul Nabi Ibrahim Dicucul Api oleh Kaumnya. Kaini kisahnya nah. Dikisahakan, Nabi Ibrahim gagal mambujuki abahnya supaya baiman lawan Allah Ta'ala. Sidin diusir abahnya dari rumah. Tagal, Nabi Ibrahim tatap mambawai buhan masyarakat agar baiman lawan Allah Ta'ala. Imbahnya, Nabi Ibrahim bapikir, kayapa caranya supaya kaumnya tahu bahwa patung nang bubuhannya sambah kadada baisi manfaat lawan kadada baisi kakuatan jua. Jadi, demi manyadarakan kaumnya, Nabi Ibrahim manyusun rancana pas kaumnya marayakan hari ganal di luar kuta. Sidin bapadah lawan kaumnya kada kawa umpat lantaran garing. Pas bubuhannya sudah tulakan, tulak Nabi Ibrahim ranai-ranai ka tampat panyambahan berhala. Pas sampai situ baucap sidin saurangan, "Nah, ini pas banar. Kuhancurakan tu pang patung-patung ai ikam hari ini." Limbah dilihat sidin buhannya sudah tulakan, tulak sidin maambil kapak ganal. Pas sampai di tampat panyambahan berhala, sidin baucap saurangan sing nyaringan, "Oi, bubuhan berhala, makanan banyak ni nah, nyaman-nyaman pulang. Kenapa kada dimakan? Nang kawa bapandir di sini siapa? Jawab!" Ngintu disipak-sipak sidin berhalanya. Imbah sipak-sipak sidin, sidin hancurakan lawan kapak. Imbah parak habis sudah sabarataan, sidin sisai sabuting nang paling ganal. Sidin gantung kapaknya di gulu berhala nintu. Limbah bubuhannya bulikan, lalu abut sakampungan malihat patung hancuran. Abut bubuhannya mencari siapa pelakunya. Akhirnya, buhannya mamutusakan bahwa Ibrahimlah nang mahancurakan. Sualnya, jar bubuhannya, Ibrahim haja di kuta ngini nang kada katuju lawan patung nitu. Imbah nintu, ditakuni Nabi Ibrahim alaihissalam tantang kalakuannya. Imbah nintu, Nabi Ibrahim manjawab, "Maka tanyakanlah kepada mereka jika mereka bisa berbicara." Quran Surah Al-Anbiya ayat 62 sampai 63. Didatangakanlah hakim, lalu disidangi Nabi Ibrahim di tangah kuta. Jar kaumnya, "Oi Ibrahim, ikam kah nang mahancurakan patung-patung nitu?" Jar Nabi Ibrahim, "Kada, lain aku. Buhan ikam kah nang mamaingkuti kapak ganal tu? Sabujurnya nang patung nang paling ganal nintu nang mahancurakan. Mun kada percaya, takuni haja lawan patung nintu." Ya, buhannya nang mandangar lalu sarikan. "Ikam tahu haja kalo, kalo patung kada kawa bapandir?" Imbah tu Nabi Ibrahim manyahut, "Amun sudah tahu kada kawa bapandir, nangapa masih disambah?" Bubuhannya nang mandangar manjadi makin sarik. Pas harinya, buhannya mangumpulakan kayu bakar sing banyakan. Imbah nitu disalukut kayunya. Pina apinya sudah ganal, hanyar ditimbai Nabi Ibrahim ka dalam api. Lalu Allah bafirman supaya apinya jadi dingin. Kali, kalau sidin kadinginan. Limbah nintu kaluar ai sidin. Santai haja sidin kaluarnya. Limbah malihat nintu lalu takajutan ai buhannya. Beh, jar bubuhannya, nang kaya ngini berarti dasar bujur-bujur Nabi Ibrahim nih. Imbah kajadian nintu, lalu banyak nang baiman lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, habis sudah kisahnya buhannya ai. Ulun akhiri, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepada nomor urut selanjutnya, dengan nomor urut 4, kepada Rahimatus Safitri, dipersilahkan. Waktu dimulai. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi kakawanan barataan. Pada hari ini ulun akan menceritakan sebuah kisah tentang seorang raja yang hidup pada abad ke-10 sebelum Masehi. Beliau memimpin sebuah kerajaan yang sangat megah dengan istana yang dibangun oleh jin dan manusia. Ada yang tahu beliau siapa? Beliau adalah seorang Nabi Sulaiman alaihissalam. Jadi, ulun di sini handak bercerita tentang kisah yang berjudul Burung Hudhud dan Ratu Bilqis. Pada suatu hari, Nabi Sulaiman melakukan perjalanan ke Yaman bersama pasukannya. Tuku, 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 dia melihat sistem penyaluran air yang luar biasa. Dia ingin sekali membangun saluran-saluran air seperti itu di negerinya sendiri. Namun sayang, negerinya tidak memiliki sumber mata air yang cukup. Karena itu dia memerintahkan semua burung untuk mencari mata air. Semua burung hadir memenuhi panggilan Nabi Sulaiman. Hanya burung hudhud saja, burung hudhud saja yang tidak hadir. "Kenapa aku tidak melihat burung hudhud?" ujar Nabi Sulaiman. "Aku pasti akan menghukumnya dengan siksaan yang berat, kecuali dia memberiku alasan yang jelas," tambah Nabi Sulaiman. Tak lama kemudian, burung hudhud datang dengan wajah ketakutan. Dia khawatir mendapat hukuman dari Nabi Sulaiman. "Wahai raja, maafkan aku datang terlambat. Aku terbang sangat jauh, raja, hingga ke negeri Saba. Negeri itu sangat makmur, raja, tetapi mereka tidak beriman kepada Allah, raja. Malahan mereka menyembah matahari, wahai raja." Nabi Sulaiman tak langsung percaya. Untuk membuktikannya, Nabi Sulaiman menulis sebuah surat kepada Ratu Bilqis dan memberikannya pada burung hudhud. "Aku akan melihat apakah kamu benar atau berbohong. Ambillah suratku ini." Dan burung hudhud pun menerima surat itu dan mengantarkannya ke negeri Saba. Ratu Bilqis menerima surat itu. Isinya adalah ajakan, isinya ajakan untuk tunduk kepada Nabi Sulaiman dan beriman kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ratu Bilqis tidak mau tunduk begitu saja. Lalu ia berkata pada prajuritnya, "Pergilah kalian menghadap Raja Sulaiman, bawalah hadiah yang mewah." Burung hudhud mendengar rencana itu dan segera melaporkannya kepada Nabi Sulaiman untuk membangun sebuah istana yang tidak ada bandingannya. Istana itu terbuat dari kaca dan di bawahnya mengalir sungai-sungai yang jernih. Para utusan Ratu Bilqis tercengang melihat kemegahan istana Nabi Sulaiman serta melihat barisan pasukan yang begitu banyak. Mereka terbata-bata menyampaikan hadiah dan pesan dari sang ratu. Namun Nabi Sulaiman menolak semua hadiah itu sambil berkata, "Kembalilah kamu dengan semua hadiah ini dan kepada ratumu." Dengan semua hadiah, utusan Ratu Bilqis kembali pulang dan menyampaikan semua pesan dari Nabi Sulaiman. Raja Sulaiman berkata akan mengirimkan bala tentara ke sini, Ratu, jika Ratu tidak menuruti perintah beliau. Beliau meminta Ratu untuk datang sendiri dan menyerahkan diri. Ratu Bilqis akhirnya melakukan perjalanan yang sangat panjang menuju kerajaan Nabi Sulaiman. Tanpa diketahui oleh sang ratu, burung hudhud selalu mengawasi ke Ketika sang ratu sudah dekat, burung hudhud pun menemui Nabi Sulaiman untuk melapor. Wahai raja, Ratu Bilqis dan pasukannya sudah hampir tiba. Nabi Sulaiman bertanya kepada burung hudhud, apa yang paling dicintai oleh Ratu Bilqis? Dan burung hudhud menjawab, singgasananya, Raja. Nabi Sulaiman kemudian bertanya kepada pasukannya, adakah yang sanggup membawa singgasananya ke sini? Jin Ifrit berkata, saya sanggup, Raja, membawa singgasananya ke sini. Saya sanggup, Raja. Dan dengan sekejap mata saja, tahta Ratu Bilqis yang berada di kerajaan Saba sudah berpindah ke istana Nabi Sulaiman, padahal jaraknya sangat jauh sekali. Nabi Sulaiman bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala atas semua mukjizat yang diberikan kepadanya. Rombongan Ratu Bilqis disambut dengan ramah. Rombongan ini pun terkagum-kagum pada kemegahan istana Nabi Sulaiman, apalagi ketika sang ratu melihat sebuah kursi yang mirip dengan singgasananya. Apakah tahta ratu seperti ini? Ujar Nabi Sulaiman. Ratu Bilqis tidak bisa berkata apa-apa melihat segala keajaiban itu. Akhirnya Ratu Bilqis menyadari bahwa dirinya bukan apa-apa jika dibandingkan dengan kuasaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dia bersumpah untuk beriman kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Setelah itu, seluruh rakyat kerajaan Saba pun beriman kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, hikmah cerita ini adalah bahwa ya Allah yang Maha Kuasa dan kita wajib beriman kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kepada peserta selanjutnya dengan nomor urut 5, kepada Saudara Muhammad Rizky Yanur, dipersilahkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama ulun Muhammad Rizky Yanur dari SDN 1 Buluan. Hari naya ulun handak mangisahkan kisah. Kisah nang kawa kita ambil pelajarannya, yaitu kisah Nabi Ibrahim lawan Nabi kakawanan sabarataan. Tahulah buhan pian, Nabi Ibrahim ni nabi nang taat banget lawan Allah. Tapi jua Nabi Ibrahim ni tuha banget urangnya. handak banar Nabi Ibrahim ni baisi anak. Tuhuk sidin Nabi Ibrahim ni teh badu'a lawan Allah. Kada dikabulakan Allah du'a sidin. Lahir anak lakian nang bangaran Nabi Ismail. Nah, ini ngaran pugar. Ibrahim ni baanak sayang banget ti pang. Ya, pas rahatan malam Nabi Ibrahim pas guring, ya tamimpik. Nah, ulun mamadahi mimpi Nabi ini benar ini yang jadi si mimpinya tadi, Ibrahim teh disuruh Allah menyembelih atau menggental Nabi Ismail. Nah, jadi bingung Nabi Ibrahim ni, dikiau ai ti Nabi Ismailnya teh. Oh, anakku Ismail, sini dulu nah, abah mamadahi. Ujar Nabi Ismail, napa bah? Ujar abahnya jua. Jadi abah ni nak ai disuruh Allah menyembelih atau menggental pian. Nah, kira-kira napa yo? Jawaban Nabi Ismail, jawabannya itu subhanallah banget. Ujar Nabi Ismail, ayu abah ai, amun itu suruhan Allah, insya Allah ulun sabar aja. Ya, dibawa Nabi Ibrahimnya teh, Nabi Ismailnya teh ke padang pasir. Direbahakan udah, siap udah nih Nabi Ibrahimnya teh handak menyembelih, mata ditajamakan udah, tangan mengikuti lading. Pas handak menyembelih, sakalinya awak Nabi Ibrahim, awak Nabi Ismailnya teh digantiakan lawan domba. Nah, ya ada timbul suara, "Hei Ibrahim, pian sudah membuktiakan ketaatan pian, pian lulus ujian aja." Nah, ya Allah berfirman di surah As-Saffat ayat 107 nang bunyinya, "Wa fadainahu bizibhin azim," yang artinya, dan kami tebus anak itu dengan seekor sembelihan yang besar. Surah As-Saffat ayat 107. Nah, kira-kira napa yo pelajaran nang kawa kita ambil dari kisah tadi? Nang pamulaan, kita harus taat lawan Allah. Nang kedua, kita harus sabar. Nang ketiga, kita harus jadi anak nang soleh atau solehah. Mudah-mudahan kita kawa mengambil pelajaran dari kisah tadi. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kepada nomor urut selanjutnya, kepada nomor urut 5, kepada Saudari Uswatun Nisa, dipersilahkan. Kariang bajandik mandi banyalam. Imbahnya naik makan gaduduh. Izin ulun maucapakan salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bubuhan dewan juri nang ulun hormati lawan kakawanan sabarataan nang ulun sayangi. Ui, kakawanan. Kaya apa habar pian? Alhamdulillah, damini ulun handak bakisah. Judul kisahnya Nabi Yusuf lawan dangsanaknya. Handaklah buhan pian mandangarakan? Amun handak, dangarilah. Ngarannya tu Nabi Yusuf, anak ka-11 Nabi Yakub. Kalabihan Nabi Yusuf nang maulah dangsanaknya ngitu tadi hiri, Nabi Yusuf ngini tih langkar banar. Nabi Yakub baisi 12 ikung anak lalakian. Pas malam nangitu, Nabi Yusuf bamimpi malihat 11 bintang, bulan lawan matahari basujud lawan inya. Isuk harinya, inya bakisah anu abahnya. "Napa garang arti mimpi ngitu Yuli, Bah?" ujar Nabi Yusuf manakuni abahnya. "Ngitu tu artinya ikam pacangan jadi nabi, ikam tu dibari kamuliaan ulih Allah," ujar abahnya. Tapi abahnya manyuruh Nabi Yusuf kada usah madahakan urang-urang, apalagi dangsanaknya. Dangsanaknya ngitu tadi hiri banar. Langsung 10 dangsanaknya ngitu tadi maulah rancana jahat. "Kita bunuh haja gin Nabi Yusuf ngitu tuh," ujar nang saikung. "Jangan, mambunuh tu kada baik, apa dibanci Allah," ujar kakaknya yang paling tuha. Paampihannya, buhannya baakuran handak mambuang Nabi Yusuf ka dalam sumur. Kaka-kakanya ngitu tadi langsung baijin anu abahnya, handak mambawa Nabi Yusuf ka gugunungan balalahan. Abahnya tu asa hara hati, kaluku kanapa-napa. Tapi gara-gara dibujuk, hakun ai tih. Kada lawas, pir! Nabi Yusuf dibuang ka dalam sumur. "Tulung, Kak, tulung!" Nabi Yusuf bakuriak minta tulung. Kaka-kakanya ngitu tadi tatawaan ha lagi. Hahaha. Puas banar tatawa. Hagan mandustai abahnya, kaka-kakanya ngitu tadi mamaliti darah biri-biri ka baju Nabi Yusuf. Disambatakan Nabi Yusuf ditarkam sarigala. Abahnya mandangar habar ngitu tadi, sadih banar. Langsung abahnya tu kada hakun makan, manyanyawang tarus, manangis tarus, sampai matanya tu buta. Pas musim kamarau, dangsanak Nabi Yusuf tu disuruh abahnya ka Mesir. Tadangar habar di sana ada raja muda nang baik hati lawan bijaksana. Jadi ka sana kawa umpat manukar makanan. Tulakanlah dangsanak Nabi Yusuf ngitu tadi. Nah, dangsanak ngitu tadi kada manyadari pada raja muda yang di hadapannya tu Nabi Yusuf. Nabi Yusuf malihat Bunyamin himung banar kada sakira. Nabi Yusuf manyambat, "Wahai tuan-tuan, siapa lawan manapa ka sini?" "Kami 12 ikung basaudara, abah kami tinggal di rumah, buta." Nabi Yusuf mandangar abahnya itu tadi buta, sadih banar. Inya pas baduduaan lawan Bunyamin, Nabi Yusuf bakisah lawan Bunyamin pada inya tu dahulu dibuang kakaknya ka dalam sumur. Pas datang musapir mamungut inya, mambawa inya ka Mesir tulak. Pas ditukari ulih karajaan, diulahakan jadi budak. Pas lagi jadi budak tuh, majikannya tuh taguda. Langsung Nabi Yusuf difitnah. Sakalinya dimasukakan ka dalam panjara. Tapi atas izin Allah, Nabi Yusuf kawa manafsirakan mimpi raja. Raja langsung maluarakan Nabi Yusuf dari panjara, langsung maangkatnya jadi raja muda. Kaka-kakaknya mandangar pada raja muda yang di hadapannya tu Nabi Yusuf, langsung maminta maaf. Sabalum kakanya bulikan, Nabi Yusuf maunjuk bajunya hagan mangusutakan ka muha abahnya. Abahnya langsung mangusutakan, saketika matanya tu ampih buta. Nah, habis sudah kisah ulun. Lawan jua Nabi Yusuf tadi pamaaf lawan urang. Kisah ini maajarakan kita supaya kada iri lawan urang, lawan jua baik hati, bijaksana, apalagi bila kita baisi kuasa. Kisah ini diambil dari surah Yusuf, Al-Baqarah ayat 153, nang artinya, wah, Wahai Allah, Allah bersama orang-orang yang sabar. Sebelum ulun manutup kisah ini, ulun ada bepantun sedikit. Manjamur tapih ditiisakan, arinya hujan diputikiakan. Terima kasih ulun ucapakan karena pian sudah mandangarakan. Nang mancung buah mutik buah kuini, kuininya nang anum sakira kawa dibalah. Kisah ulun cukup hinggan sini, minta maaf amun ada nang tasalah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Peserta selanjutnya, kepada Saudara Muhammad Zain Al-Habsyi, dipersilahkan. Waktu dimulai. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nama ulun Muhammad Zain Al-Habsyi dari MI Plus Darul Istiqamah Barabai. Di sini ulun handak bekisah, hakunlah pian mendangarakan? Kisah ulun ni kaini bejudulnya nah, Nabi Ibrahim dicucul api oleh kaumnya. Kaini nah kisahnya nah. Suatu hari Nabi Ibrahim waktu kaitu sedih banar. Kenapa jadi sedih? Karena yang kada mau menerima dakwahnya, abah sidin sorang kada mau jua baiman lawan Allah Ta'ala. Tapi Nabi Ibrahim tetap lawan kuat menghadapi. Lalu Nabi Ibrahim bapikir, kayapa cara supaya kaumnya tahu bahwa patung berhala nang disembah bubuhannya itu kadada manfaatnya jua lawan kadada baisi kekuatannya jua. Pas waktu kaitu, maka Nabi Ibrahim badiam sunyi lantaran bubuhannya tulakan menggawi kebebasan mereka, makan hari raya di padang di luar kota. Jar Nabi Ibrahim baucap, nah, pas banar nih, kuhancurkan kam patung hari ini. Dilihati sidin bubuhannya sudah tulakan seberataan. Sidin maambil kapak ganal, tulakan sidin ke tempat penyembahan berhala. Pas sampai di situ baucap sidin, eh, bubuhannya, berhala makanan banyak nih. Nah, nyaman-nyaman pulang. Kenapa kada dimakan? Siapa kawa bapander di sini? Jawab. Imbah tu disipak-sipaki sidin tu. Imbah tu hanyar sidin hancuri pakai apa? Imbah parak habis, sebentarnya sudah sidin sisai berhala nang paling ganal sabuting. Sidin gantung kapak tadi di gulu berhala nang paling ganal. Imbah bubuhannya bulikan, lalu abutan sakampungan malihat patung hancur abut bubuhannya mencari. Akhirnya bubuhannya memutusi bahwa Ibrahim jua nang mahancurakan, soalnya jar bubuhannya Nabi Ibrahim haja di kota kaini nang kada katuju lawan patung kaitu. Lalu disidangi Nabi Ibrahim di tengah kota, jar bubuhannya batakun, "Hai Nabi Ibrahim, ikam kalu nang mahancurakan berhala malihatlah bubuhan ikam, nang mingkuti kapak ganal tu siapa? Nang mingkuti patung berhala nang paling ganal kalo? Pas harinya bubuhannya mangumpuli kayu bakar sing banyakan. Imbah kaitu disalukut bubuhannya imbah apinya pina ganal, lalu ditimbanya bubuhannya Nabi Ibrahim ka dalam api tu. Tapi Nabi Ibrahim kada takutan, tapi Nabi Ibrahim tawakal lawan Allah Ta'ala. Lalu Nabi Ibrahim ditimbai ka dalam api, lalu Allah berfirman supaya apinya jadi dingin. Nabi Ibrahim kada merasa panas sama sekali, malah kedinginan merasa kedinginan, lalu keluar sidin bejalan santai ja sidin keluar. Mbah malihat kaitu lalu takajutan bubuhannya seberataan, "Bah, bah," jar bubuhannya. "Nang kaya kaini caranya, berarti dasar bujur Nabi Ibrahim ni." Lalu bubuhannya ragu malihat patung nang bubuhannya sambah. Mbah peristiwa kaitu, banyak nang menerima keimanan kepada Allah Ta'ala, kaitu pang kisahnya. Jadi hikmah nang tadi tu, apabila kita mandapat musibah atau cobaan, hendaklah kita bersabar, tawakal, dan pasrah semua kepada Allah Ta'ala, karena Allah Ta'ala santiasa menolong hamba. Sampai di sini kisah ulun, mudahan bubuhan pian ketuju. Ulun tutup lawan pantun. Buah mangga rimbun di ramun, gugur sabiji di hatap. Lawan nang tuha ulun minta ampun, lawan nang anum ulun minta maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Peserta selanjutnya kepada nomor urut 6, kepada Saudari Delia Nur Alvita Sari. Disilahkan. Sabalum ulun mangucapakan salam dan manganalakan ngaran ulun, ulun handak bapantun dulu. Pak Camat jualan tomat, yang beli harus hormat. Kita umat Nabi Muhammad, jawab salam harus semangat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang ulun hormati ibu bapak yang ada di sini, dan yang ulun hormati juri-juri yang bungas, langkar, dan ganteng-ganteng, dan kakawanan yang ulun pandang-pandang bungas barataan. Perkenalkan, ngaran ulun Siti. Asal sekolah MIN 20 HST. Ulun kelas 4. Ulun handak bekisah yang berjudul Mama yang Sabar. Ada seorang mama nang sabar banar. Ngarannya Mama Fatimah. Sidin baisi anak dua ikung, ngarannya Aisyah lawan Aminah. Abahnya sudah kada ada lagi, mamanya ni gawiannya bajaja bakul di pasar. Mamanya ni bangun subuh baaur, hanyar bagawian di dapur, hanyar tulak ka pasar. Imbah tu tuh, mamanya ni bajual bakul di pasar, bajaja mamanya ni di pasar. Uy, ada kah yang handak manukari? Imbah tu tuh, imbah bajualan di dapur tadi, mamanya, anaknya ni batakun, "Ma, kenapa pian ni, Ma, kada suah manyarah? Yang hidup kita yang ngalih ni, Ma. Apa rahasia pian, Ma?" Mama Fatimah pun tatawa dan manyahuti anak-anaknya, "Mama sabar karena mama tahu ada Allah di higa mama." Imbah tu tu lalu ai anak-anaknya ni terharu bahwa mamanya ni sabar karena baisi iman yang kuat. Dan yang kita ambil dari pesan tersebut, Mama Fatimah ni mengajarkan kepada kita bahwa pentingnya sabar dalam hidup. Dan Mama Fatimah ini mengajarkan bahwa kita pentingnya sabar dan iman yang kuat dalam hidup sehari-hari. Ui buhannya, adakah jua nang sama sabar mama buhan pian kaya Mama Fatimah nih? Hayo, ada kada? Itu saja kisah dari ulun, ulun akhiri dengan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepada peserta selanjutnya dengan nomor urut 7, kepada Muhammad Zikri dipersilahkan. Waktu dimulai. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nang ulun hormati bubuhan juri nang maulah ulun himung, bubuhan kakawanan sabarataan. Perkenalkan, nama ulun Muhammad Zikri. Sekolah MIN 20 Hulu Sungai Tengah, kelas 6. Ulun handak bakisah tentang Nabi Nuh. Nabi Nuh diutus Allah Subhanahu wa Ta'ala gasan manyampaiakan pesan lawan umatnya nang sudah tasalah dalam kamusyrikan jua kamaksiatan. Kaum Nuh adalah kaum nang sangat durhaka, kada mau mandangarakan paringatan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nabi Nuh berdakwah salawas 950 tahun, tatapi hanya sadikit haja urang nang percaya dan baiman. Imbah tu, para kaumnya ada nang mahulu-hulut, bahkan ada nang manawak lawan batu. Lalu ai Allah Subhanahu wa Ta'ala manyuruh Nabi Nuh maulah kapal nang ganal, nang gasan manyalamatakan dirinya, kaluarganya, dan orang-orang nang baiman dari banyu baah nang ganal nang akan datang sabagai ajab kaumnya nang durhaka. Nabi Nuh bersama pengikutnya maulah kapal nang ganal nintu bagawi siang malam, maulah kapal nintu supaya lakas imbah. Pas imbah, Allah Subhanahu wa Ta'ala manyuruh Nabi Nuh mambuat sapasang dari binatang. Kemudian, hujan daras dan banyu baah nang ganal nang kaluar dari bumi nang mengakibatkan menghancurakan nang ada sabarataan di daratan. Nabi Nuh bersama orang-orang nang baiman bagana di kapal nang ganal nintu. Beberapa waktu, mulai banyu baah tadi mulai surut. Nabi Nuh melepas burung-burung handak mangatahui surutkah sudah banyu. Akhirnya mereka bisa keluar, bisa Kalau habis. kan kahidupan hanyar. Kisah Nabi Nuh ini kan tentang baiknya iman kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Selanjutnya, imbah itu Allah Subhanahu wa Ta'ala Dan berikutnya, sebagaimana orang-orang nang baiman dari bencana nintu. Ulun imbahi haja cerita kisah ulun ini. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepada nomor urut selanjutnya, nomor urut 7, kepada Saudari Aisyah Sapitri dipersilahkan. Tes. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, segala puji bagi Allah Subhanahu wa Ta'ala, Tuhan yang sudah memberikan kita kesehatan, Islam, iman, dan kesempatan untuk berhadir di sini. Salawat serta salam kita sanjungkan kepada junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, keluarga, para sahabat, serta umatnya hingga akhir zaman. Kanalakan, ngaran ulun Aisyah Sapitri, asal sekolahan MIN 14 Hulu Sungai Tengah. Hari ini ulun handak bakisah, kisah Islami dalam bahasa Banjar. Judulnya Siti Anak yang Jujur. Kisah ngini akan mambari kita sabarataan pelajaran, tarutama pian-pian anak muda, supaya jadi anak yang jujur, baik, lawan takutan lawan Allah. Awal kisah, di salah sabuah kampung nang bangaran Palajau, Kalimantan Selatan, hiduplah seorang anak, ngarannya Siti. Siti nih anak yatim, abahnya sudah lawas maninggal, tinggal lawan mamanya haja. Lamun hidup Siti pas-pasan. Siti nih terkenal jujur, rajin, lawan katuju mangginii urang. Satiap hari Siti bajualan wadai ulahan mamanya. Bakuliling kampung, takana bajualan ai jua di pasar Jumahat. Wadai, wadai, limbu pisang, wadai untuk, wadai pais, murah, murah, ujarnya sambil bakuliling. Suatu hari, pas Siti bajualan di pasar, inya ni manamuakan salipi di tanah. Di dalamnya banyak banar duit, kira-kira jutaan. Pas nintu salipinya bagus banar, ada kartu pengenalnya. Siti nih langsung ka rumah bulik handak mangisahakan intang umanya. Ma, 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 ujar Siti. Nangapang, Nak? ujar mamanya. Ulun tadi, Ma ai, manamuakan salipi di tanah. Di dalamnya banyak duitnya, Ma ai. Ulun handak manjulung ai, ada nih kartu pengenalnya. Mandangar kisah si Siti ini, mamanya lalu baucap lawan Siti. Siti, pian ni termasuk orang yang jujur. Allah pasti sayang lawan anak yang jujur. Kaisukan harinya, Siti bakuyah pulang ka pasar, handak mancarii urang nang ampun salipi tadi tih. Satalah babarapa jam, Siti manamuakan acil-acil nang pina abut balilihan. Lalu Siti baparak tang acil nitu tadi. Cil, pian ada yang dicari kah? ujar Siti. Acil nih mencari salipi, sumalam hilang. Ada pang duitnya, kartu-kartu jua banyak, ujar acil nitu tadi. Lalu Siti maambil salipi nang ada di dalam tasnya. Ni, Cil, ulun manamuakan sumalam di tanah, ujar Siti. Acilnya takajut, lalu himung. Subhanallah, pian anak siapa? Pian ini jujur banar. Acil sangat batarima kasih lawan pian. Lalu sakalinya acil tadi teh seorang kepala punduk pesantren nang ada di Banua Asam. Lalu sidin manawari Siti, "Nak, duit nini sabagian pian ambil haja, kan hadiah, pian sudah manolong acil." Lamun Siti manjawab, ujar Siti, "Ulun kada kawa, Cil ai, duit nini lain hak ulun, ulun takutan lawan Allah." Acilnya makin kagum. Lalu sidin baucap, "Amun kaya itu, pian hakunlah acil sakulahakan. Pian ni talihat pintar lawan baik hati." Mandangar nintu, Siti lalu takurihing. Imbah tu baucap, "Amun acil ikhlas, insya Allah ulun hakun ai." Nah, pian-pian sabarataan, dari kisah si Siti ini kita kawa maambil hikmahnya. Napa haja yu lih hikmahnya? Nang pamulaan, jangan pernah takutan handak berbuat jujur. Walaupun hidup Siti susah, lamun karena inya jujur, Allah membukakan jalan rezeki lewat acil kepala pondok itu tadi. Nang kadua, Allah pasti menolong hambanya yang jujur. Walaupun hidup Siti susah, lamun karena inya jujur, Allah membukakan jalan rezeki lewat pintu, lawan acil kepala itu tadi. Nang katiga, jangan pernah takutan handak berbuat jujur, karena kada banyak orang nang sanggup jujur di saat malihat duit banyak di hadapan mata. Nah, Akhirnya Siti pun bisa sekolah dengan baik, bahkan jadi orang yang sukses. Sidin sering berceramah ke anak-anak muda tentang pentingnya amanah dan takutan lawan Allah. Dan nah, jadi, nah, pian-pian sabarataan, dari kisah si Siti ini, nah, kita tutup kisah Siti ini dengan doa. Ya Allah, jadikanlah kami anak-anak yang jujur, yang takut kepada-Mu, dan tidak tergoda dengan dunia. Amin ya rabbal alamin. Demikian kisah dari ulun. Ulun akhiri. Summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nomor urut selanjutnya. Nomor urut ke-8, kepada Saudara Muhammad Syadikin, dipersilahkan. Waktu dimulai. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nang ulun hurmati bubuhan juri nang ada di hadapan ulun, nang ulun sayangi kakawanan ulun nang ada di sini. Ulun di sini handak bekisah tentang sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nang bajudul Nuaiman handak manjual kawannya. Di suatu hari, Nuaiman nang ini baduduk surangan di warung sambil baucap, "Uma ai, hawainya aku nih, kadada gawian nah." Kada kalawasan si Nuaiman baucap, datang Abu Bakar Al-Siddiq sambil mamaraki si Nuaiman. "Nuaiman, ikam hakun manggini aku badagang di pasar?" Mandangar kaitu, "Hakun banar," jar Nuaiman, "aku kadada gawian jua aku ngini. Hakun banar aku, kadada gawian jua aku nah." Kada kalawasan nintu, tulakan ai lagi buhannya ngini. Imbah tu, ujar si Nuaiman pulang, "Kanapa kita singgahan? Mahadangi kawan kah lagi?" Ujar si Abu Bakar, "Inggih, aku mahadangi si Suaibin tadi, aku mambawai inya jua tadi." Kada kalawasan, tulakan ai lagi buhannya ngini mahadangi Aibin tadi sudah, Suaibin. Sabalum buhannya tulakan, badu'a dulu si Suaibin ngini, "Ya Allah, lancarkanlah perjalanan kami dan lariskanlah dagangan kami. Amin." Kada kalawasan nintu, bajalanan buhannya singgah di puhun nang ganal banar. Nang ngintu ada jua si Abu Bakar gawian. Jadi, disuruh Suaibin nang ini inya manjagai dagangannya. "Ui, Suaibin, ikam jagaiakan dagangan ngini, jangan sampai bakurang." Aduh, ih, laparnya aku ngini. Oi, Suaibin, minta pang wadai sapanggal. Lapar banar aku nah. Mandangar kaitu, Suaibin kada handak mambarii, karena inya patuh lawan si Abu Bakar nang ini. Aku kada handak marii ikam wadai, ujar si Nuaiman pulang. Bila aku babuat salah, berarti nang ini salah ikam. Bukah Nuaiman ngini ka warung pulang baduduk. Inya handak nukar wadai, tapi kada baduit. Lalu ai inya kapikiran handak manjual si Nuaiman nang ini. Babukah inya nang ini mamaraki si tukang budak. Oi, ikam hakun manukariakan budak diaku? Inya sudah pintar, rajin, harganya murah gin gasan ikam. Ujar si tukang budak, hakun banar aku nah nukariakan. Nang mana urangnya? Tuh, tuh, yang manjagai unta tuh ya, dagangan tuh. Itu urangnya. Sakalinya duitnya hudah diunjuk. Elah, si tukang budak ni mamaraki Suaibin. Si Nuaiman ngini nukar wadai inya. Baduduk lah inya mamakan wadai. Hah, nyamannya asli. Si Nuaiman ngini handak guring, tapi kada wani, kahilangan dagangan. Aduh, ya ngantuknya aku ini. Handak guring, kahilangan jua dagangan. Raya handak guring, hadangi ja Abu Bakar gin nah. Kada kalawasan nang itu, datang Abu Bakar sambil baucap, "Mana Suaibin?" Ujar si Nuaiman, "Udah aku jual tadi, inya kada hakun bari aku wadai." Mandangar kaitu, si Abu Bakar nang ini mamaraki si tukang budak manukari pulang si Suaibin nang ini. "Oi, tukang budak, sini nah aku nukari yang tadi yang dijual Nuaiman tadi nah. Nah, duitnya nah, ayu ha nah." Kada lawas carita ngintu, si sakampungan mandangar. Tarmasuk Rasulullah pun mandangar. Rasulullah tatawa inya. Rancak banar Rasulullah ngini mancaritakan tentang Nuaiman nang lucu banar. Nah, sampai di sini haja carita ulun nah. Ulun tutup ai lagi lawan pantun, bubuhan juri duduk di hadapan sambil maulah panilaian. Samoga yang sudah ulun kisahakan bisa bermanfaat gasan kita barataan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Peserta selanjutnya dengan nomor urut 8, kepada Saudari Alfika Nur Rizky, dipersilahkan. Waktu dimulai. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nang ulun hormati bubuhan panitia dan juri bakisah Islami beserta para pendengar barataan. Ayu ja, papadaan mamadahakan puji syukur kehadiran Allah Subhanahu wa Ta'ala, karena berkat limpahan rahmat kita masih kawa beribadah secara khusyuk dan menghadiri majelis ilmu dalam bulan Ramadan yang mulia ini. Salawat serta salam semoga tercapar ke junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan kita kawa baulih syafaat sidin yaumil kiamah. Ulun handak mengucapakan terima kasih kepada juri Darul Inabah yang telah mempercayai waktu buhan pian untuk dibagi kepada ulun untuk mengisi lomba berkisah Islami pada waktu, tempat, dan kesempatan ini. Ulun berdiri di hadapan buhan pian ini, ulun handak umpat berkisah, hakun lah pian didangarakan? Kisah ulun ini berjudul Nabi Ibrahim Dicucil Api oleh Kaumnya. Kaini kisahnya nah. Suatu hari Nabi Ibrahim waktu ngitu sedih banar. Kenapa jadi sedih? Karena selain kaumnya yang kada mau menerima dakwah abah sidin, seorang kada mau jua baiman lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi Nabi Ibrahim tetap tabah lawan kuat menghadapi. Lalu Nabi Ibrahim berpikir, kayapa caranya supaya kaumnya tahu bahwa patung berhala nang disembah bubuhannya itu kada bermanfaat jua lawan kadada baisi kekuatan jua. Pas waktu ngitu, kota di mana Nabi Ibrahim badiam sunyi lantaran bubuhannya tulakan kaluar kota bagawi. Kebiasaannya mereka merayakan hari raya di padang luas di luar kota. Jar Nabi Ibrahim baucap, "Nah, ngini pas banar kuhancurakan patung-patung hari ini." Imbah dilihat sidin, bubuhannya sudah tulakan seberataan. Lalu sidin maambil kapak ganal, tulak sidin ke tempat penyembahan berhala. Pas sampai di situ, baucap Nabi Ibrahim saurang sing nyaringan, "Ai, bubuhannya berhala, makanan banyak nih. Nah, nyaman-nyaman pulang. Kanapa kada dimakan? Siapa nang kawa berdiri di hadapan sini?" Imbah itu disepak-sepak sidin dulu berhala itu. Imbah itu hanyar sidin hancurakan pakai kapak. Imbah parak habis seberataan sudah sidin sisai berhala nang paling ganal. Sebuting sidin gantung kapak tadi di gulu berhala nang paling ganal itu. Imbah bubuhannya bulikan, lalu abutan sekampungan melihat patung hancur abut. Bubuhannya mencari, akhirnya bubuhannya memutuskan bahwa Ibrahim jua nang menghancurkan, soalnya jar buhannya Nabi Ibrahim haja di kota ngini nang kada katuju lawan patung ngintu. Lalu disidangi Nabi Ibrahim di tengah kota. Jar bubuhannya batakun, "Hai Ibrahim, ikam kalo nang mahancurakan berhala?" Jar Nabi Ibrahim, "Kada malihatlah bubuhan ikam nang mengikuti kapak ganal itu siapa, nang mengikuti patung berhala nang paling ganal itu kalo?" Pas harinya bubuhannya mangumpulakan kayu bakar sing banyaknya. Imbah ngintu disalukut bubuhannya limbah apinya pina ganal, lalu ditimbai bubuhannya Nabi Ibrahim ke dalam api tu. Tapi Nabi Ibrahim kada takutan. Nabi Ibrahim tawakal lawan Allah. Lalu Nabi Ibrahim ditimbai ke dalam api, lalu Allah berfirman supaya api jadi dingin. Nabi Ibrahim kada merasa panas sama sekali, malahan sidin kedinginan, merasa kedinginan. Lalu keluar ai sidin bejalan santai, jar sidin keluar. Imbah malihat ngintu, lalu tekajut ai bubuhannya seberataan. Bah, jar bubuhannya, nang kaya ngini cara berarti dasar bebujur Nabi Ibrahim ni. Lalu bubuhannya lalu ragu lawan patung nang bubuhannya sembah ngintu. Peristiwa ngintu banyak nang menerima keimanan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaitu pang kisahnya. Jadi hikmah nang tadi tu, apabila kita mendapati musibah atau cuba, hendaklah kita bersabar, tawakal, dan pasrah semoga kepada Allah, karena Allah senantiasa menolong hambanya. Sampai di sini kisah ulun. Mudah-mudahan pian katuju. Ulun tutup lawan pantun. Burung irian, burung cendrawati. Cukup sekian dan terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.